Katersiniarneq 2015 aallartissinnaanngorparput. Nuna tamakkerlugu KNR TV-kkut arfininngormat katersuiniarput. This could be the beginning of a hit, but not as we know it, but not as we know it. Qaammatillu arfineq-pingasut piareersaatit assigiinngitsut ulapputigaat. Aningaasallu isertinneqartut naammagisimaarpaat. Vi er fuldstændig overvældet over, hvor meget vi har fået ind, og hvor mange Tupaallaatigisorujussuuarput taama amerlatigisut isertissimagatsigit, sianguttullu taama aamma amerlatigisimammata. Unnuk qanoq ingerlava? Nuanneq, ulapinnaqaaq. Assorsuaq uanga Avannaamiut nunaqarfinninngaanniit tapiillattaartut oqaluullattaarpakka, nuannersorujussuupput. Suliffeqarfiit aamma katersuiniarnermut tapersersuipput. Nunafondimit qassimit tapiinniartoq. 50.000 kroner. 50.000? Aningaasat katersuiniarnermi isertinneqartut meeqqat angerlarsimaffiup avataanut inissinneqarsimasut atugarisaat pitsaanerulersinnissaannut suliniummut atorneqassapput. Grønlandsbanken qassinimmit nassarlusi maanngarpisi? 20.000. 20.000 kroner, Grønlandsbanken. Ersaattaaterujussuarniarsigit. Meeqqat angajoqqaaminni najugaqarunnaarsimasut angajoqqaatillu nuannersumik misigisaqartittarnissaannut suliniuteqarnermi piareersaatinut aningaasat atorneqassapput. Tjekki allaq tiguleriikatapparput. Qujarusupput, nuanneqaaq. Kusanaq. Jeg vil gerne sige tusind tak til hele Grønland. Kalaallit Nunaanniittunut tamanut uunga tapersersuisimanerannut qujarusuppugut.